petak. Mantap bos. Oleng iki kulo. Pire ya? Hutan. Ngepes. Mobil pertama selesai. Nah, 11. Mantap bos. Oleng iki kulo. Oleng. Wah, petak. Perang sajen kayaknya nih, perang sajen supir ya. Wih.
Wis, oleng-oleng. Tambahin, tambahin. Kenapa ya? Kok pakai itu ya? Tapi buat ikan memang banget. Selip bos, selip. Potong lah langsung ya. Up, ambles. Jawangan dinaiknya berapa ya? Sampai ini lah. Terus. Deng-dek. Watu. Up.
Pil terakhir 3. Maju. Ah. Aduh. Orang kiri, Pak. Nah. Langsung dulu. Ini kan uruskan. Go. Stop. Full. Bongkaran di hutan. Terus. Oh. Orang usah punya, masuk. Wait,